Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ирон адӕммӕ нӕ рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ Куадзӕны бӕрӕгбон нымад цыд ног царды райдианыл. Ацы бӕрӕгбонмӕ-иу 7 къуыри дӕргъы адӕм сӕхи фӕцӕттӕ кодтой, бадардтой-иу ком. Уымӕй уыдон сыгъдӕг кодтой куыд сӕ уды, афтӕ сӕ буары. Иу ахсджиагдӕр та уыдысты ног мӕрдджынтӕ мархойы рӕстӕджы цы ӕгъдӕуттӕ кодтой, уыдон. Къуырийы дӕргъы ирон адӕм сыгъдӕг кодтой куыд сӕ хӕдзӕрттӕ, сӕ къуымтӕ, афтӕ сӕ уӕлмӕрдты дӕр. Уый дӕр у иууыл рӕсугъддӕр ӕгъдау, уыцы дунемӕ чи ацыд, уыдон ма рох кӕныны традицийӕ. Куадзӕн сӕйраджыдӕр бӕрӕгбон кӕй у, уый тыххӕй знон адӕм куывтой бӕрӕгбоны цытӕн, ӕмӕ абон та кад кӕнынц сӕ мӕрдтӕн. Уый тыххӕй йӕ хицауад рацыд ӕнцойбонӕй. Адӕм райсомӕй цыдысты уӕлмӕрдтӕм ӕмӕ мӕрдты риутыл ӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ рӕвдуӕттӕ. Президент Гаглойты Алан Сириаг Арабаг Республикӕйы хӕдбардзинады боны цытӕн раарфӕ кодта ацы бӕстӕйы президент Башар Асадӕн. Арфӕйы цыбыртӕй дзырдӕуы: Дӕ куырыхон къухдариуӕгадӕй Сириаг Арабаг Республикӕ фидарӕй размӕ цӕуы равзаргӕ фӕндагыл. Ирыстоны адӕм алыхатт дӕр бузныгимӕ хъуыды кӕндзӕн, нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайынӕн нын Сириаг Арабаг Республикӕ цы ххуыс бакодта, уый. Уырны мӕ, ӕппӕт уавӕрты дӕр нын кӕй ис нӕ бӕстӕты хӕларадон ахастытӕ ноджы ӕнгомдӕр кӕнынӕн. Цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн Транскамы хуссар фарсырдыгӕй фыццаг галерея. Уый тыххӕй йӕ инспекцион азылды рӕстӕджы хӕслӕвӕрд радта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕ хъуамӕ фӕуой 26 августы бӕрӕгбонмӕ. Президент йӕ инспекцион азылды фӕстӕ цы хӕслӕвӕрдтӕ радта, уыдонӕй сӕ иу уыд, Ирыстоны хуссар фарс фыццаг цы галерея ис, уый капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Ам куыстытӕм рывналдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Ныртӕккӕ куыст цӕуы галереяйы проектон-сметон документаци бацӕттӕ кӕныныл. Аразджытӕм ис бирӕ хорз фӕндтӕ, уыдонӕй сӕ иу у галереяйы ӕрбахизӕн ирон стилы саразын. Ацы галерея арӕзт ӕрцыд бирӕ азты размӕ. Рӕстӕджы цыдимӕ скӕлӕддзаг ӕмӕ у цалцӕгкӕнинаг. Аразджытӕ цӕттӕ сты ацы куыстмӕ ӕмӕ куыддӕр боныгъӕд фадат радта, афтӕ ӕрӕвналдзысты йӕ аразынмӕ. Арӕзтадон куыстытӕ дарддӕр ма фӕхуыздӕр кӕндзысты фӕндаг дӕр. Сывӕрдзысты дзы рухсытӕ ӕмӕ фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ. Галереяйы ремонт ма уым асфальт фӕхуыздӕр кӕнын. Мӕнӕ фалӕрдыгон туннель кӕм фӕнд кӕны, уырдыгӕй суанг бынмӕ сплошной асфальт скӕнджыстӕм, галереяйы мидӕг рухсытӕ бакӕнджыстӕм, мӕ бетонный парапеттӕ кӕдон сты, уыдон дӕр скраска кӕнджыстӕм, разметкаджы саразджыстӕм. Мӕ нӕ сӕмӕй фаллийӕ куы рбахизай, уже уӕд сымӕ мӕнӕ зӕрдӕ рухс кӕна. Афтӕ ма аразджытӕ фӕнд кӕнынц галереямӕ ӕрбахизӕны сӕрмагонд нысан сывӕрын. Уый фӕрцы уазджытӕ зондзысты Хуссар Ирыстонмӕ кӕй ӕрбахызтысты. Уый уыдзӕн ирон национ культурӕйы символикӕимӕ баст. Министерство культуры-имӕ нӕ фӕнды запрос арвитын, цӕмӕй нын уыдон дӕр баххуыс кӕной. Галереяйы размӕ приветственный баннер уа, рӕсугъдӕй цӕмӕй саразӕм, уый дӕр нӕхимӕ исӕм, фӕлӕ нӕ просто фӕнды, цӕмӕй нын эскиз исчи бацӕттӕ кӕна мӕнӕй, зӕгъой мӕ, чтоб заказали мӕ до 26 августа. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр аразджытӕ фӕнд кӕнынц августы мӕймӕ фӕуын, цӕмӕй 26 августы нӕ республикӕйы кадджын бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ уа ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбахизӕны уазджытыл ӕмбӕлӕм ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Черкъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты библиотекӕйӕн лӕваргонд ӕрцыдысты чингуытӕ. Уӕрӕсейаг программӕ «Ахуырады размӕцыды» фӕлгӕтты библиотекӕйӕн чингуытӕ радта Россотрудничество. Банысангонд ӕрцыд, уыдон сӕрмагонд бынат кӕй ӕрцахсдзысты библиотекӕйы чингуыты фонды. Сывӕллӕтты библиотекӕйы чингуыты фонд фӕхъӕздыгдӕр ног чингуытӕй. Республикон сывӕллӕтты чингуыты хӕдзарӕн Уӕрӕсе балӕвар кодта бирӕ чингуытӕ. Уыдон сӕйраджыдӕр сты аив фӕлыст уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг фысджыты радзырдтӕ. Афтӕ ма хистӕр къласӕн ахуыргӕнӕн методикон литературӕ. 90% книг – это те книги, которые были напечатаны еще во времена Советского Союза. Какие есть? Вот. И поэтому мы, естественно, на детскую библиотеку всегда обращаем внимание, потому что дети – это будущее любой страны. Вот. Дети должны читать, несмотря на век интернета, век. компьютерных технологий, но читать дети должны. Вот. А еще раз повторюсь, дети – это будущее. Вот. Чем грамотнее дети, тем благополучнее потом будет страна. Республикӕйы библиотекӕйы чингуыты фонд ӕрвылаз дӕр баххӕстгонд ӕрцӕуы. Ивгъуыд аз Хуссар Ирыстон райста 40 000 чиныгӕй фылдӕр. Россотрудничествойы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фӕдыздӕхӕны дарддӕр дӕр кусынц ӕмӕ ма сӕ цы литературӕ хъӕуы, уыдон номхыгъдтӕ сты цӕттӕ. Мы проводим работу, совместную работу с Министерством культуры, Министерством образования, Юго-Осетинским государственным университетом. Вот, я отдаю этот список, значит, организации, которые я сказал, отбирают то, что, на их взгляд, интересно и нужно. Вот, и мы посылаем в Москву. И я хочу сказать, что, конечно, заявки наши не в полной мере удовлетворяются, но тем не менее, частично, да. Сывӕллӕтты библиотекӕйы директор Джиоты Алла раарфӕ кодта Россотрудничествойы минӕвӕрттӕн сӕ лӕвары тыххӕй. Вся классика почти у нас есть. У нас очень плохо с детской литературой, с младшими классами. Да, вот Сергей Викторович, он сейчас придет, мы ему тоже скажем, что пускай нам поможет детскими вот этими маленькими. Я покажу вам вот эти книжки, какие у нас они сейчас растрепанные книжки. Труха. Их мы не вытаскиваем даже с полки, потому что если мы их возьмем, они рассыпятся. Но выбросить мы их тоже не можем, потому что иногда бывает, что ребенку позарез эта книжка нужна. Цифрӕйон технологиты рӕстӕджы чиныгкӕсджытӕ фӕдих сты дыууӕ хайыл. Электрон чингуытӕ кӕй зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕмӕ сӕ ныхмӕ чи ис, уыдоныл. Фӕлӕ уӕддӕр хуымӕтӕг чиныгкӕсӕгӕн ӕмӕ гӕххӕттӕй чиныгӕн аргъ чи кӕны, уӕлдайдӕр та сывӕллӕтты хсӕн, уыдон сты фылдӕр, зӕгъы Джиоты Алла. Здесь читают и забирают. Вы знаете, у нас здесь несколько кружки у нас здесь есть. Дети не только читают, у нас здесь есть кружки, где они с ними играем, и в брейн-ринг, и у нас бывают всякие конкурсы. С удовольствием дети ходят. Ног аив конд чингуытӕ сывӕллӕттӕн ӕмӕ скъоладзаутӕн цымыдисон уыдзысты аргъӕуттӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕй. Чингуытӕ ныридӕгӕн ӕхцондзинад ӕрхастой иууыл къаннӕгдӕр чиныгкӕсджытӕн. Горӕты дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ иууыл фыццагдӕр федтой рӕсугъд фӕлыстгонд чингуыты. Это книжка «Сказки волшебного леса». Я их не читал, но много других я читал. Я читал сказку Корнея Чуковского, в которой в этой книге есть много сказок Корнея Чуковского. Еще я читал про времена года и дальше много книг, но больше так, ну, больше не помню. Я читал, смотри, какую книжку. Я читал вот ту книжку, еще вот ту, вот эту и еще вот эту. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 6. Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.